हरिः ओम्। Sri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो नारायणाय। Sloka 5. The arrogant Jarasandha fought ferociously in the battle. You then gave a subtle hint to Bhima by splitting a twig, indicating that Jarasandha could be killed by tearing him apart. Understanding your signal, Bhima tore Jarasandha into two halves, defeating him. After his death, the captive kings were released and you joyfully blessed them with supreme devotion. Even though they were free from worldly desires, you encouraged them to rule the earth with righteousness and according to Dharma. 5. அகங்காரனான ஜராசந்தன் போரில் மூர்க்கத்தனமாக போரிட்டான். அப்போது நீர் ஒரு குச்சியை பிளப்பதன் மூலம் பீமனுக்கு ஒரு சூட்சுமமான குறிப்பை அளித்தீர். ஜராசந்தனை இரண்டாக கிழிப்பதன் மூலம் கொல்ல முடியும் என்பதை இது உணர்த்தியது. உமது சைகையை புரிந்து கொண்ட பீமன் ஜராசந்தனை இரு பாதியாக கிழித்து போட்டு அவனை தோற்கடித்தான். அதன் பிறகு சிறை பிடிக்கப்பட்ட மன்னர்கள் விடுவிக்கப்பட்டனர். நீர் அவர்களை மிகுந்த மகிழ்ச்சியுடன் மேலான பக்தியால் ஆசீர்வதித்தீர். அவர்கள் உலக இச்சைகளிலிருந்து விடுபட்டிருந்தாலும் பூமியை நீதி மற்றும் தர்மத்தின்படி ஆளும்படி நீர் அவர்களை ஊக்குவித்தீர். ശ്ലോകം 5. അഹങ്കാരിയായ ജരാസന്ധൻ യുദ്ധത്തിൽ ക്രൂരമായി പോരാടി. ജരാസന്ധനെ കീറിമുറിച്ച് കൊല്ലാൻ കഴിയുമെന്ന് സൂചിപ്പിച്ചുകൊണ്ട് ഒരു ശാഖ പിളർന്നുകൊണ്ട് ഭീമന് സൂക്ഷ്മമായ ഒരു സൂചന നൽകി. നിങ്ങളുടെ സൂചന മനസ്സിലാക്കിയ ഭീമൻ ജരാസന്ധനെ രണ്ട് ഭാഗങ്ങളായി കീറി പരാജയപ്പെടുത്തി. അദ്ദേഹത്തിന്റെ മരണശേഷം തടവിലാക്കപ്പെട്ട രാജാക്കന്മാരെ മോചിപ്പിച്ചു. അങ്ങ് അവരെ പരമമായ ഭക്തിയോടെ അനുഗ്രഹിച്ചു. അവർ ലൗകിക മോഹങ്ങളിൽ നിന്ന് മുക്തരായിരുന്നിട്ടും നീതിയോടെയും ധർമ്മമനുസരിച്ചും ഭൂമിയെ ഭരിക്കാൻ നീ അവരെ പ്രോത്സാഹിപ്പിച്ചു. Sriman Narayaneeyam Dashakam 85 Shloka 5. Ashanta Samara Yuddhatam Ashanta Samara Yuddhatam Ashanta Samarodhatam Ashanta Samarodhatam Ashanta Samarodhatam Vitapa Patana Samjnaya Vitapa Patana Samjnaya Vitapa Patana Samjnaya Ashanta Samarodhatam Vitapa Patana Samjnaya Ashanta Samarodhatam Vitapa Patana Samjnaya Ashanta Samarodhatam Vitapa Patana Samjnaya Nipatya Jarasaha Sutam Nipatya Jarasaha Sutam Nipatya Jarasah Sutam Nipatya Jarasah Sutam Nipatya Jarasah Sutam Pavanajena Nishpatitam Pavanajena Nishpatitam Pavanajena Nishpatitam Nipatya Jarasah Sutam Pavanajena Nishpatitam Nipatya Jarasah Sutam Pavanajena Nishpatitam Nipatya Jarasah Sutam Pavanajena Nishpatitam Ashanta Samarodhatam Vitapa Patana Samjnaya Nipatya Jarasah Sutam Pavanajena Nishpatitam Ashanta Samarodhatam Vitapa Patana Samjnaya Vipatya Jarasah Sutam Pavanajena Nishpatitam Ashanta Samarodhatam Vitapa Patana Samjnaya Nipatya Jarasah Sutam Pavanajena Nishpatitam Vimuchya Nripatin Vimuchya Nripatin Vimuchya Nripatin Muda Samanugruhya Muda Samanugruhya Muda Samanugruhya Bhaktim Param Bhaktim Param Bhaktim Param Vimuchya Nripatin Muda Samanugruhya Bhaktim Param. विमुच्य नृपतीन् मुदा समनुगृह्य भक्तिं पराम्। विमुच्य नृपतीन् मुदा समनुगृह्य भक्तिं पराम्। दिदेशिथ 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 गतः स्पृहान् अपि गतः स्पृहानपि गतस्पृहानपि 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 च धर्मगुप्त्यै भुवः च धर्मगुप्त्यै भुवः च धर्मगुप्त्यै भुवः। दिदेशिथ गतस्पृहानपि च धर्मगुप्त्यै भुवः। दिदेशिथ गतस्पृहानपि च धर्मगुप्त्यै भुवः। दिदेशिथ गतस्पृहानपि च धर्मगुप्त्यै भुवः। विमुच्य नृपतीन् मुदा समनुगृह्य भक्तिं पराम्। दिदेशिथ गतस्पृहानपि च धर्मगुप्त्यै भुवः। विमुच्य नृपतीन् मुदा समनुगृह्य भक्तिं पराम्। दिदेशिथ गतस्पृहानपि च धर्मगुप्त्यै भुवः। विमुच्य नृपतीन् मुदा समनुगृह्य भक्तिं पराम्। दिदेशिथ गतस्पृहानपि च धर्मगुप्त्यै भुवः। अशान्तसमरोद्धतं विटपपाटनासंज्ञया निपात्य जरसस्सुतं पवनजेन निष्पाटितं। विमुच्य नृपतीन् मुदा समनुगृह्य भक्तिं पराम्। दिदेशिथ गतस्पृहानपि च धर्मगुप्त्यै भुवः। अशान्तसमरोद्धतं विटपपाटनासंज्ञया निपात्य जरसस्सुतं पवनजेन निष्पाटितं। विमुच्य नृपतीन् मुदा समनुगृह्य भक्तिं पराम्। दिदेशिथ गतस्पृहानपि च धर्मगुप्त्यै भुवः। अशान्तसमरोद्धतं विटपपाटनासंज्ञया निपात्य जरसस्सुतं पवनजेन निष्पाटितं। विमुच्य नृपतीन् मुदा समनुगृह्य भक्तिं पराम्। दिदेशिथ गतस्पृहानपि च धर्मगुप्त्यै भुवः। अशान्तसमरोद्धतं विटपपाटनासंज्ञया निपात्य जरसस्सुतं पवनजेन निष्पाटितं। विमुच्य नृपतीन् मुदा समनुगृह्य भक्तिं पराम्। दिदेशिथ गतस्पृहानपि च धर्मगुप्त्यै भुवः। अशान्तसमरोद्धतं विटपपाटनासंज्ञया निपात्य जरसस्सुतं पवनजेन निष्पाटितं। विमुच्य नृपतीन् मुदा समनुगृह्य भक्तिं पराम्। दिदेशिथ गतस्पृहानपि च धर्मगुप्त्यै भुवः। अशान्तसमरोद्धतं विटपपाटनासंज्ञया निपात्य जरसस्सुतं पवनजेन निष्पाटितं। विमुच्य नृपतीन् मुदा समनुगृह्य भक्तिं पराम्। दिदेशिथ गतस्पृहानपि च धर्मगुप्त्यै भुवः।